Онтон Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр саастаах балыксыт илим үтэ сылдьан ууга түспүтүн алҕас бэлиэтии көрбүт Сардаана Кривошапкина хорсун санаа ылан, кырдьаҕас киһини ууттан хостоон быыһаата. Анна Семенова материалыгар көрүҥ. Чугас олорор Сардаана Кривошапкина эмискэ уу диэки киһи хаһыытын истэн, тиэтэлинэн дамбаҕа сүүрэн тиийбитэ. Ууга түспүт киһи тыын былдьаһан өрүтэ булумахтана сылдьара. Көрдөхпүнэ уже кини хадьар маннык тиэри түһэн ылар, ууга тимирэн ылар игин. Пока хаддары киһи успейда суох диэн бараммын четтон. Хайдах турар бэйэбинэн таҥастыын баҕастын ууга так киирдэҕим дии. Наһаттан дип-дириҥ ууда буолбатар оттон кыайан таххар кыаҕа суох чэ. Отой уже хэниэтэ эстибит этэ кэлбиппэр. Илиитэ атаҕа маннык дэлби маннык тоҥмут киһи бокуйа албыт этэ. Онтон уу яһаныгар чэпчэки соҕус этэ. Онто соһон таһаарбытым. Онтон чэ сыһан соһоммун дьиэбэр иттим. Бу илим үтэ киирэн испит 76 саастаах Николай Павлов тыыта таҥнастан тымныы ууга өр кэмҥэ сылдьыбыт быһыылааҕа. Сардаана суһал көмөнү ыҥырбыта. Кырдьаҕаһы киин балыыһаҕа реанимацияҕа илдьибиттэрэ. Вот этот киһи тоҥноҕун инник буолар. Быччыҥнара барта бастан глаз вырабатывай сатыыллар, онтон бэйэтэ күүһүрэн хаалаллар. То кэнтэн уже ити оҕонньор где-то иккис-үһүс степеньҥэ сылдьар переохлаждение, онтон аҕыйах кэминэн аҕыйах даже уонча мүнүүтэнэн уже үһүс степень буолар, но это возможно өлүөтэ. Күн мүччү это быыһаабыттар. Состояние ближе к тяжелому это общее переохлаждение. Сардаана Кирашапкина курдук хоһуун санаалаах дьон баар буолан кырдьаҕас киһи үрүҥ тыына өрүһүлүннэҕэ. Онон Сардаана махталы улахан. Иккис олох улааттаҕа Оттон олох мөҥүөрэр этэ. Билиҥҥи уу тымныы кэмигэр ууга киһи иҥиирэ тардара биллэр, онон сатаан харбыыр да киһиэхэ сааскы уу кутталлаах. Манан сибээстээн балыксыттар, булчуттар ууттан сэрэхтээх буолаллара наадалаах. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.